Гучу бен дац те вай марха? И гучу хенахь хьуна хьакхеттарг ма бац и гучу бен. Оцу тӀаьххьара буьйсанна гуш ма бу иза. Малх чу бузучу хенахь гуш бу иза. Бу. МаьркӀажал тӀаьхьа бен ца хаьа, гина ца гина. МаьркӀажал тӀаьхьа бен ма ца хаьа, ма ца хаьа. МаьркӀажал тӀаьхьа хаьа. بخلاف من ولد بعد الغروب. Нагахь санна малх чу буьзчул тӀаьхьа дина-кх баьрга, цунна тӀе сахь далар важиб дац. Малх чу бузале и динехь важиб ду, малх чу буьзчул тӀаьхьа и динехь важиб дац цунна тӀе далар. ХӀунда аьлча хьуьллахьа цунна хоттийна болу. Оцу Ӏийда дена кечам беш йолу хӀума йохка а йохкина, сахь дала воллу со бохуш, и хьуна тӀехь обязательно дац хьуна. من كعك وسمك ونقل وغير ذلك. Я ю хилайла, я куз хилайла бохуш берг, ишпалс хилайла бохуш. И хӀума а йохкина, сахь дала воллу со бохуш, и хьуна тӀехь обязательно дац хьуна. وغير ذلك. ولا يشترط لزكاة الفطر أن تكون فاصلة عن دينه. Хьуна тӀехь цхьа декхар далахь, цул сов даьлла и хила деза бохуш. Иза а бехкам бац хьуна цигахь хоттийна. Хьуна тӀехь декхар далахь а, иза а дала дезаш хьуна декхар ду, суна сахь догӀу, со вац сахь дала дезаш бохуш. И бехкам бац цига хоттийна, хӀунда аьлча декхар дац хьуна, хьийзош мел волу. ومن أعسر وقت وجوبها, и важиб хиллачу хенахь хьо халонехь валахь.